Hola, amiguitos. Bienvenidos a una mágica aventura en el Bosque de los Olvidados. Hoy les contaré una historia muy especial. En un rincón olvidado del mundo, donde los árboles cantan y las estrellas escuchan, vivía un grupo de amigos muy peculiar. Permítanme presentarles a Tina, una tortuga soñadora que siempre está leyendo libros bajo el sol, imaginando nuevas aventuras. También está Rolo, un ratoncito travieso que adora hacer piruetas en su patineta hecha de hojas. Luna, una loba noble y protectora, que cuida a todos los pequeños del bosque. Y no podemos olvidar a Pico, el pájaro carpintero más ingenioso, siempre creando inventos asombrosos con ramitas. Un día, mientras jugaban cerca del arroyo cristalino, encontraron algo extraordinario, una piedra que brillaba con luz propia y tenía símbolos misteriosos grabados. Pico, que conocía todas las historias del bosque, recordó una antigua leyenda: quien descifre los secretos de la piedra brillante, encontrará el verdadero corazón del bosque. Emocionados por el descubrimiento, nuestros amigos decidieron embarcarse en una gran aventura. Prepararon sus mochilas con todo lo necesario: galletas de nuez, agua fresca y mucho valor. Se despidieron de sus familias y prometieron cuidarse unos a otros. Su primera parada fue la cueva de los ecos, donde las palabras rebotaban en las paredes, creando acertijos mágicos. Rolo temblaba un poco, pero Tina lo tomó de la pata y le ayudó a pensar con calma. Juntos somos más valientes, le susurró. Luego, llegaron al puente de los suspiros, un puente que solo podía cruzarse si confiabas plenamente en tus amigos. Luna, aunque era muy fuerte, tenía miedo de perder el control, pero Pico comenzó a cantarle una dulce melodía que la hizo sonreír y recuperar la confianza. En el misterioso jardín de las sombras, encontraron espejos mágicos que les mostraban sus miedos más profundos. Tina vio que nadie la escuchaba, Rolo que sus bromas lastimaban a otros, Luna que su fuerza asustaba, y Pico que hablaba tanto que no sabía escuchar. Pero en vez de huir, se abrazaron fuerte y compartieron sus sentimientos. En ese momento, los espejos se transformaron en hermosas luces de colores. Finalmente, llegaron ante el gran guardián del bosque, un ser antiguo y sabio, que los esperaba con una sonrisa. La piedra brillante, les dijo, era solo una prueba. El verdadero corazón del bosque no se encuentra, se despierta con actos de bondad. Les entregó una pequeña semilla mágica y les pidió que la plantaran donde hubiera amistad verdadera. Regresaron al claro donde siempre jugaban, y juntos, plantaron la semilla. Algo maravilloso sucedió. El bosque entero comenzó a brillar, las flores se abrieron, y todos los animales se reunieron para celebrar. El bosque de los olvidados se transformó en el bosque de los recordados, porque cuando los amigos se escuchan, se cuidan y se entienden, la magia verdadera despierta. ¿Y saben qué aprendieron nuestros amigos? Que la amistad no se encuentra, se construye día a día, que ser valiente no significa no tener miedo, sino enfrentarlo con amor, y que escuchar es tan importante como hablar. Amiguitos, esta historia nos enseña que la magia más poderosa está en nuestro corazón y en la forma en que tratamos a los demás. Si les gustó esta aventura, no olviden darle like al video y suscribirse a nuestro canal para más historias mágicas. Nos vemos en la próxima aventura. ¡Adiós!